Agora daudaun biin Mita iha pré-eskolár Sentru Edukativu Mãe de Deus, ne'ebé lokaliza iha Tibar nian. Alin sira kuriozu hakarak hatene atividade no lala'ok aprendizajen husi alin sira, mai ita bá haree hamutuk. Di'ak alin sira, molok ita bá haree atividade iha aula laran, uluk nanai ita bá reza hamutuk hodi hahú atividade loron ohin nian. Madre Trindade. Agora ita komboiu ba sala. Bondia, alin sira. Bondia. Como está? Obrigada, estou bem. Di'ak alin sira, agora daudaun biin Mita iha ona sala azúl nian. Tuirmai ita bá akompaña diretamente atividade no lala'ok husi alin sira. Muito bem. Di'ak, salva de palmas, bebé. 20. Númeru saida? Númeru? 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 Nove. Númeru? Númeru? 17. Númeru? 13. Ok, númeru? Númeru? Oito. Ok. Ha'u haluha data, data. Ó Mayra, mai, data hoje. Estamos, ha'u baku lia, Silêncio, não, não. Estamos no mês de março, falta hoje dia 6. 6 de março. Rona? Hoje dia 6 de março. Entaun, ne'ebé ba buka 6. Entaun, ne'e. 6. Númeru 6. Ba tau. Ye, alin sira, iha ne'e mós Irmã Suzana hanorin oinsá atu temi loron, fulan no tinan. No mós estudante sira sei tau marka totál alunus, no mós tau marka ba ida-idak nia naran. Iya, coba. Salva de palmas para ajudante do dia. Iha ne'e mós Benita lakohi lakon oportunidade furak ida-ne'e hodi hanorin alin sira alfabetu. Hore! Wow, alin sira matenek loos. Espera alin sira iha futuru mai bele kontribui ba nasaun ida-ne'e. Entaun, di'ak, sala azúl. Agora ita bá komesa ita-nia aula múzika. Maibé madre hakarak husu uluk imi, semana kotuk saida mak imi aprende kona-ba aula de múzika? Aprende saida-saida? Gitarra. Gitarra? Xilofone. Sin, xilofone. Bateria. Bateria. Marakas. Marakas. Muito bem. Entaun, iha ne'e, imi aprende ona kona-ba saida mak instrumentus muzikais. Instrumentus muzikais barak-barak loos. Maibé ita tenke hatene instrumentu ida-idak nia naran. Entaun, agora ita bá komesa instrumentu sira-nia naran. I depois madre bá hatudu imi, imi bá dehan instrumentu sira-nia naran, hanesan semana kotuk ita aprende ona. Agora bá koñese instrumentu nia naran. Hotu-hotu haree mai, hotu-hotu haree mai oin, instrumentu ne'e naran saida? Akordeaun, bateria, xilofone, flauta, gitarra elétrika, gitarra. Trompete, tuba, violinu, saxofone, tambores, marakas. Entaun, instrumentu sira-ne'e mak imi aprende ho ha'u iha semana kotuk. Agora, ita bá haree instrumentu sira-ne'e, ita bá rona instrumentu sira-nia lian, i depois, madre hakarak bá husu imi kanta, ita bá koñese mós notas muzikais kona-ba múzika nian. Entaun, bá rona lai múzika ida-ne'e, instrumentu ne'ebé mak imi dehan ona instrumentu sira-nia naran. Agora bá rona instrumentu sira-nia lian. Ensinar pra vocês os instrumentos musicais de corda. Bá rona. Vocês gostariam de saber mais sobre eles? Os instrumentos dessa família têm várias cordas. Cada uma tem um som diferente, diferentes notas musicais. Vocês querem conhecer alguns instrumentos de corda? Vamos lá! Agora bá rona instrumentu. O violão é um instrumento de seis cordas. É muito utilizado na música flamenca, na bossa nova e no fado. Este é o som que ele tem. Agora tem que ser com A guitarra é muito utilizada no rock. Escute o som dela. Uau! Eu adoro esse som! cordas. Agora tá bom, né? Você escutou o som que ele tem? É muito tranquilo e agradável. O violoncelo é um instrumento da família do violino e também é tocado com um arco. Vocês querem escutar? Que som mais lindo! O ukulele é como um violão pequeno, de quatro cordas. No Havaí, este instrumento acompanha a dança hula. Vocês sabem como é o som dele? Entaun di'ak, ida-ne'e mak ita rona ona instrumentu sira-nia lian. Instrumentu sira-ne'e ohin imi dehan ona naran ida-idak, i depois bá rona ona instrumentu sira-nia lian. Lian mós, lian diferente. Lian la hanesan, gitarra nia lian la hanesan ho violinu nia lian. Entaun, imi bá rona ona instrumentu sira-nia lian. Agora, ita bá koñese notas muzikais nian. Agora, iha ne'e, imi hatene ona instrumentu, Mandre bá konta, ita kanta hamutuk do, re, mi. Rona ka lae? Entaun bá, ita bá komesa. Tanba depois tenke tama atividade. Bá, um, dois, três. Do, re, mi, fá, sol, lá, si, do, do, si, lá, sol, fá, mi, ré, do. Bá, repete fali. Do, ré, mi, fá, sol, lá, si, do, do, si, lá, sol, fá, mi, ré, do. Di'ak, ita husik husi koñese ona instrumentu muzikais, no mós rona ona sira-nia lian ida-idak, aprende mós notas muzikais nian. Agora ida-idak hamriik bá tuur iha nia fatin atu pinta instrumentu sira. Di'ak alin sira, ida-ne'e maka aprendizajen hamutuk ho Irmã Terezinha, ne'ebé ke aprezenta ona aula instrumentu ba alin sira. Tuirmai ita bá haree atividade hamutuk ho alin sira, ne'ebé ke sira sei aprezenta sira-nia atividade dezeñu instrumentu. Wow. Alin pinta saida? Di'ak alin sira, tuirmai ita bá haree hamutuk estudante sira sei hatudu kriatividade hanesan tau kores ba numerasaun. Di'ak alin sira hotu, ida-ne'e maka atividade no lala'ok aprendizajen hamutuk ho alin sira husi sala de azul, hamutuk ho Irmã Terezinha no mós Irmã Suzana. Hanesan ohin ita haree tiha ona Irmã Suzana hatudu tiha ona oinsá atu lee alfabetu no mós hamutuk ho Irmã Terezinha iha aula de múzika. Hanesan ohin alin sira aprende instrumentu múzika hanesan viola no violinus no sira seluk. Iha mós atividade sira seluk hamutuk ho alin sira husi aula de verde. Molok ita atu asiste atividade refere, mai ita asiste lai publisidade tuirmai. Bondia, sala verde. Bondia. Estou bem, obrigada. E vocês como estão? Obrigada. Então, sala verde, uma semana tem quantos dias? Muito bem, uma semana tem sete dias. Então, começa, primeiro dia da semana começa com domingo, segunda-feira, terça-feira, Quarta-feira. Quinta-feira. Sexta-feira. E sábado. Entaun, hoje é quarta-feira. Muito bem. Então, agora vamos aprender matemática. Zero, um, dois, três, quatro e cinco. Então, agora repete, vamos. Zero, um, dois, três, quatro e cinco. Muito bem. Agora, depois de ida-ne'e, ita sei bá pinta númeru sira. Tanba ne'e, profesora husu atu estudante sira hotu tuur iha kadeira hodi pinta númeru sira. Vamos. Iha segmentu divertidu, ita sei bá haree hamutuk irmáns, profesores no estudante sira hotu sei hatudu dansa mai ita hotu. Di'ak alin sira, ida-ne'e maka atividade no lala'ok aprendizajen hamutuk ho alin sira husi pré-eskolár Sentru Edukativu Mãe de Deus ne'ebé lokaliza iha Tiba nian, hamutuk ho irmã Suzana, irmã Terezinha no profesores sira hotu. No mós ida-ne'e maka ikus no rohan mai ita-nia edisaun ohin loron nian. Ha'u Anita da Costa, la haluha hato'o obrigadu wa'in. Adeus. Di'ak alin sira, espera edisaun ohin bele fó motivasaun ba alin sira hotu. No nafatin sai alin ida ne'ebé fó valoriza an iha edukasaun, kriativu no divertidu. tanba tempu ida bele sai inspiradór ba alin sira seluk. Tanba alin sira maka jerasaun foun ba rai doben Timor-Leste no hamutuk lori Timor ba mundu.